Таштып аймаандағы Ӧлең Чазы аалдағы клуб 1966 чылда орындағы совхозтың кӱзінең пӱдірілген. Пола-пола килгенде совхоз чох пол чӧрібіскен, клуб тізең ээзі чох тур халған. 2007 чылда аны Индіркі Сир аал чӧбі холға алып алған. Пос кӱзінең иптебіскен, че килкім тыхтағ тоғыстарын идерге ахча чоғыл. Халғанҷы чылларда культура тоғынҷыларына уғаа сидік оңдайларда тоғынарға киліскен. Фундамент чох поған пістің. Хысхаға піс шлактың заваленка ит салчыхпыс анда. Чайғызын пістің інектер, аттар прай тепрепсічкеннер. Пір хати ады палаларын сығарған анартын пістің. Оны клубты най сох поған, фундамент чох. Азахтар тоопчатханнар. Чыллардаң пӧгілбинчеткен сурығның узы-пазына сығып алар оңдай ааллардағы культура тураларын наачылир хазна программазы хоостыра табылған. Пу наада Ӧлең Чазыдағы клубта тыхтағ тоғыстары пасталыбысты. Оларға федеральный бюджеттең 1 миллион 700 муң салковай кӧріл парған. Ол син ахчаның 1 процентін Индіркі Сир аал чӧбі тӧлир. Пу тусха тураның фундаменті паза хыры иділ парды. Пестер наачылалған, халғанҷы чылларда оларны ла одынып, маң чохха тӱсчеңнер. Хара тасха уғаа хор полҷаң. Соох турада хыстирға килісчең. Хысхыда піс тоғынғабыс курткаларбаң. Иртен от одынза, соох поған, а иирде уже чыл парчатханы, кӧп чох, можно поған уже курткаларды соорарға. Но только кӧп чох. Культура туразынзар олғаннар даа, улуғ частығлар даа хынып кил парҷаңнар. Мында теелбек салҷаң, хоос хоостаҷаң кружоктар тоғынҷаң. Неделяда ӱс хати «Чон кӧглері» ансамбльнің араласчылары чыылысчаңнар. Иирде чииттерге хынығ ойыннар иртірілҷең. Прай пу тоғысты толдыра кӱснең апарарға оңдай чох полған. Хысхыда соох, чайғыда тізең хыр ӧтіре наңмыр суу ахча. Амды прай ол читпестер чох иділче. Клуб істі-тастынаң наачылал парар. Пылтыр культура туразы алнында олғаннарға ойнаҷаң орын пӱдіріл парған. Андағ сыйыхты Таштып аймааның ветераннар чӧбі ит пирген. Ол гранттар мариинда аралазып, 200 муң салковай утып алған. Пӱдіріге ол ахча хорадылған. Ӧлең Чазы аалда тыхтағ тоғыстары пу ай тоозылғанҷа парар. Наачылалған клубтың ізіктері чонға ноябрьнің пастағы кӱннерінде азылар.